chuak hi na hmu maw? Santlai lo chungin bochanmi an chuak hi na hmu maw? Zeidah a si? Pathian zapei cungah cungtang sinak vialte um khi ziah na philh tawn. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ai bochanmi paohpaoh Bawipa nih a cawi hna i ai leksuaimi paohpaoh tangah ṭhumh hna ti ziah na fian cang lo. Pathian nih ai porhlawmi paohpaoh cu a huat hna tangah a ṭhumh hna. Ai teidormi paohpaoh cu a dawt hna cungah a cawi hna. Hallelujah. Mi hme vialte hna nan hme zungzal lai lo. Thawngṭha si. Hallelujah. Sifak santlai lo vialte hna nan si a fak zungzal hrimhrim lai lo. Bawipa tu kha tisa ngei ten i tlaih law a caan a phak tikah na covo Bawipa nih nganpi nan pek caan um ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Hakha ka zoh, kan pawngkam ka zoh hi Bible ka zoh chih. Bible kha ka zoh i cu Bible cu ka pawngkam ummi boruak khan cuai ka thlai tikah ka Bible a hmaan tuknak kha pawngkam boruak nih tette tam tuk a piang. Nang zong nan khua nan pawngkam khi va zoh hna hmanh. Hodah a sual tukmi chan saupi a nungmi um. Nan khua va kir ta. Hakha zong va kir, khoika paoh va kir law nan khua le nan ram cu hodah a rak maih tukmi innchungkhar kha kha chan tlung tein a nung i a ṭhawng pengmi hodah um. A nangmah le keimah nunnak satham cu Pathian caah cun vawlei hmanh pha kho ṭung hi hlei ah hin i hrawh khawh dih kan si zia na hngalh lo. Hallelujah! Hallelujah! Pathian bak kan si. Zeizong vialte Pathian a si. Mi hme a lawmhtertu le mingan a ser khotu Pathian a si. Chungkhar na ser tik zongah mu nuva nan si tikah hika ka fanu le tete hna thazaang kan pek duhmi hna cu thlalang nei zoh i nei dawh pah nawn i nei hmuhmi khan ka fa ai dawh lai tiah ti duh hlah, understood khan ruat hlah. Fakukuk hna dawh hrin fawi te. Eh, pumruat ṭha ṭha na si lai, nai lek taktak lai. Kan nih kan nu cu nu dawh bak si, keimah zong miza ka si, kan fa cu cun lan bak lai ti hlah. Fafim lo dawh na hrin men lai. Ei, fafim lo dawh na hrin men lai. Cathiam fa le bawi fa le in inn lam lawnglawng a panh khomi fa tam tuk ka hmuh hna. Nan hmu hna lo maw nan nih? A pa bawi bak si, officer bak si, cathiam bak si. An fapa le an fanu le cu inn lam a tlau lo fang bak an si. An inn an hngalh kha an nu le an pa nih lawmh cemnak si. Khi bantuk fa tampi an um. A cheu fale cu, ai, ya, mah pa te le mah nu te cu van min lo khui, na pa khui, ho, ho te fa dan si ti vun zoh ah a fa cu ṭial lo te sin a fanu le an fapa le cu vanmi bantuk fahring mi nan hmu hna lo mei? Fale hi Pathian pek men si. Amen. Na pa nih zo in maw na mui zo in kan i te fa cu ai dawh pei si, a nu pei ai dawh cu ti lai ci. Mah kha vawlei bia si. Hallelujah. Nu le pa bon bak mi nih fa bon lo hrin khawh si. Nu le pa santlai lo chungin mifim mingan an chuak ti hi ka chim peng. A ruang cu ci le ruang le te le fa hi Pathian thluachuah an si. Mah tein ngeih khawh an si lo. Hallelujah. I teidor ko. Va na ngeih tikah innchungkhar na ser tikah thlacam bu tein innchungkhar ser law na fale hi Bawipa mihman le milianngan an cang ko lai. Pathian cu mider a ṭhawnter khotu, miṭhawng a derter khotu Pathian a si ti hi hrawmh kan duh hna. A tanglei ah khan caang kuanak kha van zoh law cu an vun chimh hna tikah Jesuh cu an pawng ah ra phan i Mary Magdalene le Mary nih cun an i tlaih bak i an biak. Thihnak a tho ṭhanmi Jesuh vun tongh le vun hmuh cun biak lo hi an celh bak lo. Minung nih a sertu Pathian a pek khawhmi vialte lak i a sang cem a biak a pek khawhmi cu biak khi si. Phaisa zong si lo. Zeidang zeidang nak nakin sermi minung nih a sertu Pathian a pek khawhmi vialte lak i a sang cemmi cu biak kha si. Keimah zong nih ahohmanh pek ka duh lomi cu biak hi pek kan duh hna lo. Tahchunhnak ah, atu hin rian ka fial u law, hei ka hrem u law, pek dingah kai harh bak laimi cu ka bia ka ti law mah kha biak kha pek dingah kai har bak dingmi cu si. Hi kan hmunthur vialte rut ka ruh dih lai, vawlei co ka cawh lai, zeidang ka fial law fawi tein ka tuah lai. Sinain fawi tein ka tuah bak hnga lo ding cu ka bia ti cu fawi bak lomi si. Phaisa ka ngeih sa cun na phaisa ka pe fawi tein ka pek lai, nangki phoih law ka pe ka pek lai. Sihmanhsehlaw ka minung hawi pek awk i ka sian bak hnga lo dingmi cu biak hi si. Cu midang hawi ka pek sian lomi kha Pathian nih a ka hal. Minung nih sertu Pathian kan pek khawhmi a sang cemmi cu biak hi si. Cucaah cun pei Satan nih Jesuh kha ka bia a tinak kha si cu. Ka bia law vawlei pennak vialte kan pek dih lai tiah a ti. Ralkap ka ti lai maw, misual le miṭha ka ti lai maw, an i tlaih tikah an i hal tawnmi khi biak si tawn lo ma khi. An i biakter tawn lo ma khi. Mikhi biak khi minung nih minung hawi a pek khawhmi vialte lakah a sang cemmi cu biak khi si. Mary le a hawile nih Jesuh an hmuh tikah a ke an tlaih i an kun i they worship him. Zultu nih Jesuh an hmuh tikah an celh bak lo i they worship him, an biak ṭhan. Pathian minung hna, nihin ni hi Pathian biak ni a si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh na hmuh ahcun a ke tlaih law kan biak ve awk a si lo maw? They worship him. Pathian biak timi tlawmpal te ka van hrawmh ta hmanh hna lai i suimilam ka zoh pathum vung tling deng i worship timi cu Hebrew holh in shakho ti si. Shakho, shakho, shakho ti cu sakho ti hai lo kan ti lai cu ti. Lai holh khan sakho, shakho, shakho ti cu Mirang holh i praise and worship kan timi khi shakho ti si. Pathian biak a voi khatnak biafang a langhnak cu Genesis dal 20 le dal hnih caang nganak khi si. Makha hlan ah khan shakho timi biak timi voi khat hmanh a lang lo. Tuzing thawhṭhan ni kan rak rat hi Pathian biak le Pathian thangṭhat ruah kan ra. Kan program ka vun chim hmanh lai. Hramthok thlacamtu pa nih thlacam. Cu dih hnu in praise and worship nan ti hla fung thum nan kan sakpi. Cun thawhlawm kha kan pe hna. Thawhlawm pek kha Pathian biak si lo, Pathian thangṭhat zong si lo, a rianṭuannak i thawhlawm phaisa in kan i tel khi si. A si ahcun makha dih khan mino nih hla nan remh, mah dih khan kei ka dir i thawngṭha ka chim. A si ahcun khoika zawn te khan dah Pathian na biak ti kha hal kan duhmi si. Tuzing hi Pathian biak ruah kan ra nan Pathian kan bia maw ti hi hal kan duhmi hna si. A zei zawn ti khan dah Pathian biak tiah na putsakmi si. Kan hal hna na lungchung khan ka let law. A zei zawn te khan ah Pathian kan bia na timi zawn te kha Bible ca nan kan relpi single i thla pakhat i thla nan kan campiakmi kha maw Pathian biak na ti. A zei zawn te khat ah hmun khat te ah Pathian kan bia na timi hi zei zawn te khat a si ti kha kan hal hna. Laimi Pathian biak ah a bau bakmi cu praise and worship. Pathian biak le thangṭhat hi Laimi pumhnak kip ah a bau bakmi si. Pathian biak ti cu worship shakho ti cu amah sinak kong vialte amah upatnak pek kha Pathian biak ti cu si. Pathian thangṭhat ti cu Bawipa nih kan ca a tuahmi thil ṭha vialte kong i lunglawmhnak chim kha thangṭhat si. A si ahcun praise and worship kan timi kha hla fung thum sak kha maw praise and worship si kun. Hmailei ah Pathian kan biak tikah Pathian biak i kan rak rat tikah Pathian biak le Pathian thangṭhatnak hi sau deuh tein Pathian biaknak hrimhrim hi vun ngei a biapi bakmi si. RC a si lo sile biaknak dangdang bu dang tete na kal si cun Pathian biaknak an ngei i an khuk ni bil i Pathian an bia. Khuk bil theng kha ka ti lo. Pathian biaknak a umtuning ai dang ko sin a thinlung a caan kha hrawmh kan duhmi hna si. Tuzing hi ta Pathian kan bia ve maw? Jesuh a tho ṭhan kan ti tikah biakinn ah kan rak rat tikah lunglawmhnak he kan khat maw? Pathian cu tah kan bia maw? Jesuh cu tah na mitthlam ah cuang taktak maw? Na thil hrukmi kong te hi dah na buai silo sile kan thawngṭha chimtu pa hi nazi pakhat a lonh hnga maw lonh lo ti hrawnghrang na a buaimi zong um khawh kan si. Tuzing hi Pathian kan bia maw? Jesuh nih tah mah hi hna rual nih hin ramdang ah kal hna hmanh selaw an ka biak tiah a ti hnga maw? Dawh te kan i hruk kan i ei i dai te kan ṭhut hi maw Pathian biak cu si kun ne ti hi hal kan duhmi hna si. Mary le a hawile si hna seh, Jesuh nih siseh, Jesuh zultu nih siseh, Jesuh an hmuh bak hin a hmasa bik an tuahmi cu they worship him. An biak. Kannih zong hmailei ah Pathian biaknak hi sau deuh vak tein vun ngeih khawh vun i zuam hna usih ti cu saduh kan thah piak hna ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Caang hleikhatnak kha van tolh law Jesuh a tho cang ti kha a cawngtu hna nih report an pek tikah caang hleihnihnak kha van zoh law tlangbawi pawl nih khan an i thawh i phaisa kan in pek hna lai i cu thlan cawngtu hna vialte ka khan phaisa na lak i an ka khan hruk hna. Phaisa an hruk hna i Jesuh a thawh ṭhannak kong khan chim ti lo. Jesuh kho, Jesuh kho, kho lo an fir ti an ti. Zei nih dah an ka hruk hna ti cun phaisa nih khan thawhṭhannak biatak kha phaisa in an huh. Cucu battle between God and devil on the day of resurrection. Thawhṭhan ni Jesuh a hung thawh hnu zongah hin hi thawhṭhannak biatak hi mipi nih an theih lai ti a phan caah Satan nih phaisa i lak i thawhṭhannak biatak kha phaisa in a khuh ciammam i khuachung ah Jesuh thawhṭhannak fawi tein a leng lo. Pathian minung hna, biatak hi phaisa na khup ve maw? Biatak hi phaisa ruangah chim ngam lo na um maw? Kan hal. Biatak na theihmi hi ralṭha tein na chim ngam maw? Phaisa in biatak hi na hup ve sual maw? Zeidah caan tawite kan nun chungah hin a zei theng khi dah na ṭihmi um biatak kongah? Zeitluk hmanh khan va ṭih law 60 70 ahcun nei din ṭhiamṭhiam lai. Caan tawite kan nun chung in ziah biatak hi a sining tein Bible hi kan dirpi ko lo. Na hngalh lomi tu kha cu Kawl holh ka vun cawh lai matat nai bu si. Na hngalh ko ṭung nain cangvat bantuk i puan tang in a ummi hi zeidah nai tinhmi si? Jesuh thlan cawngtu nih a thaw kha ṭha tein an hmuh. Li ai hnin, vanmi an rung ṭum, thlan in kai on kha an hmuh nain phaisa zik an nawh hna i Jesuh cu a zultu nih an fir tiah an ti. A mak taktak si. Phaisa nih zeitluk in dah minung hmur hi a merh khawh ti hi a mak taktak si. Na hmur an merh ve maw? Pa pawl kha vun ka zoh deuh hmanh u. Dengteo deuh te khan vung ka zoh hmanh u. Pa pawl, nu pawl tu cu Faro siangpahrang pa hmanh nih khan a rak thah theng lomi hna nan si. Nannih pawl tu hi cu hei kan zulh sawsawh ko u. Nu pawl hi cu sik ding zong ah hin kan siang huaha hna lo. Dawh te hin hei i ṭamh u lam te hin pungsan kha va lau lam e hi nu rian tu si ko rua te ka rua i. Pa pawl, biatak na theihmi hi zei nih dah na hmur an mer i na hmur an phi chim lo na umnak hi na zei dah ti? Biatak hi ziah nihin ni tiang hi tluk sifak mi miphun lakah hin chawlava nih a huh khawh rih. Laimi kan rum bal ṭung lo. Laimi kan rum bal ṭung lo kan nih cu sifak peng pe kan si ko cu. Kei ka caan ahcun sifah cu ṭhu san lo. Sifak pengmi kan si tikah zeihmanh sifah zeihmanh a ṭhu sanmi um lo. Laimi vialte nen Laimi mirum kan um bal ṭung lo. Ziah chaw le va cu thawngṭha huhnak ah cun na hman. Zeidah na ṭih? Vawlei ah ṭih ding pakhat. pakhat bak kan ngei cu ṭih dingmi cu Jehovah Pathian lawnglawng si. Hallelujah. Hallelujah. Au man ṭih ding um ṭung lo. A biatak cu a biatak tein pei dirpi ding a si tiah na ruat ve lo maw? Biakam hlun tahchunhnak pakhat ka vun la hmanh lai. Jacob nih fa a ngeih tikah a fahniang kha a unau nih khan an zuar kha mu khor an thlak an zuar i a angki khan lak i tu an hnim kha tu an hnim ah an pa khan hlen kha an pa an hlen tikah khan an pa cu ṭap i zeitin dah si a ti tik aw sahrang nih seh an pa cu a ṭap ciammam i a u le vialte kha an pa hnemh ding an kal an va kal i upa bik in ai thok biatak a theih komi cu kan naupa hi a thi lo kanmah nih hor ah kan thlak i Egypt ah kan zuar kan zuar ko na khan angki kha tu thi ah kan hnim i kan pa kan hlen ti kha a hnem cuahmah tu pa Joseph upa nih khan a theih makha theih ko bu khan biatak a theih ko bu khan lih khan an pa kha hnemh A nau nih vuncha nih lih bak in a hnemh. A nau nih vuncha nih lih bak in a hnemh. A nau nih vunchan cha nih lih ṭhiamṭhiam in a hnemh. Mah khan holh aa pa te rak um selaw ka pa kan nau Joseph hi Sa nih a seh lo, kanmah nih kan zuar ti selaw holh aa bik pa te nih khan biatak kha tawi tein dawh lo bik hin chim an pa mitthli kha a hul le an zate khan lihchim ah they were united together an zate khan lihchim ah khan fungtom in an i tom i an unau rual khan biatak ca tasan pho i lih ca an i funtom dih amak na ti maw mak na ti ma Rak thei lo law law cun a poi lo ee. Jesuh nih Farasi pawl a timi hna cu nan mit hi rak caw law law seh a poi lo ee ti. Pathian minung hna biatak hi Malaysia hin ziah ralṭha tein nan dirpi ko lo. Laitlang nan thlen khawh dakaw. Nanmah pawl hi America changtu dakaw nan si. Amen. America khi Laimi vialte control tu an si. Hakha zong khi a lang khin an kan control ko. America an hung tlun cang ah cun Lai lei ummi hi cu a bia kan chim la cacor he voi nga tal i mawi tak lo ah cun bia chim ngam ding si lo. Kan chim zong ah zeihmanh sullam a ngei lo. A ruang cu zal sen um lo ahcun hmual a ngei lo ti cu nan hngalh i Laimi vialte a control tu khi US an um. US man ahcun Indianapolis i ummi pawl khi mangkhawng pawl khi me khi Laimi control tu an si. A vun changtu Laimi control tu cu nanmah ke le ummi pawl hi nan si. Ya nan zat tuk hi vialte hi biatak bak kha tha tein tan piu law Lairam hi a lang in nan kan thlen khawh ko dakaw. Amen. Amen. Ziah na tuanvo hi na philh le nam na hme te lo. Tuanvo nganpi nan ngei. Ziah biatak na theihmi hi biatak hi a biatak ning tein na dirpi ko lo. Hi Jesuh thlan cawngtu hna hi phaisa in an ka an huh hna i an theihmi biatak kha an chiah i hrokhrol an ṭawn i khuachung ah thawng an veihpi a poi taktak si ni na ta biatak hi zeidang zeidang nih a thup ve sual maw a donghnak bik ah caang 16 nakin a tanglei kha tawite vun hrawmh kan duh hna i Jesuh cu zultu sin a vung langh tikah a cahmi hna cu van ah siseh vawlei ah siseh nawlngeihnak vialte hi pek dih ka si cang i nannih zong miphun vialte hna lakah kan thlah hna i mi vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Hallelujah. Biakammi hna cu atu le a zungzal keimah nih kan umpi hna lai tiah a ti. A donghnak ah zultu vialte hi missionary ah a thlah hna i missionary a thlah hna bantuk in missionary ah cun vawlei cung hmun kip ah an i ṭhek dih i sarthi in an za tein an thi dih. John ti dah lo cu Jesuh zultu hi sarthi in an thi dih. Pathian minung hna Jesuh chan lio i thawngṭha rak dirpi hi ṭih a rak nung taktak. Nihin ah kannih cu Malay ram ah kan rak ra i tahchunhnak ka chim si ahcun vanlawng ṭha in nan kan nan kan ratter nan kan don tikah motor ṭha bik he nan kan don rawl nan kan pek tikah rawl thaw bik nan kan pek atu ling thawngṭha chimmi cu a nuam tuk. Anih lio chan i thawngṭha rak chim cu thawngṭha na vun chim bak hin na liang cungah vainam ai chuang colh. Jesuh kong na chim ahcun vainam hi na hngawng ai bunh i na vun nolh rih ahcun na lu na thlau. Cu tluk cun thawngṭha chim ṭih a rak nun lio ah a thlahmi hna lamkaltu vialte hi tessa ngei taktak in thawhṭhannak thawngṭha an rak chim dawkaw. Zeiruang ah dah nang le kei hi atu tiang hi ram chung kan umnak hmanh ah hin tessa kan ngeih rih lo. Hallelujah. Khrih caah hin tessa a ngeimi si ve cang u selaw kan kalnak hmun kip ah hin thlarau tlau hi thawngṭha he a kawlmi si ve hna u sih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Battle between God and devil Pathian le Satan hi nihin ni tiang nihin thawhṭhan ni hrimhrim ah hin an i do peng. A lam phunphun in Khrih khamhnak thawngṭha hi mipi nih an hngalh khawh lo nakhnga ding caah chawlava in mifim thluak in santlai lo thluak in a lam phunphun in rian a ṭuan lio caan ah zei ruangah dah kan ralpa Satan a rian ṭuan ning hi hngal in amah caah zumh awk tlak in kan nun ve lo ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah.